иаазҩуаз зегьы ԥсҭазаароуп. Ԥсҭазаара иахылымҵыз ашәа ҟалаӡом, иара ажәеинраалагьы ҟалаӡом. Ԥсҭазаара ирхылҵоуп. Сара сыԥсҭазаара смузыкоуп, сашәоуп. Аопера Абаҭаа Беслан аԥызҵаз. Жәпакы асимфониатә ҩымҭақәа. Аорӷан азы амузыка. Авокалтә симфониатә ԥҵамҭақәа хыԥхьаӡара рацәала. Аораториақәа. Адраматә ықәгыларақәа рзы амузыка, егьырҭ амузыкатә ԥҵамҭақәа жәпакы. 300 инареиҳаны амузыкатә ԥҵамҭақәеи ахорқәеи акапеллақәеи рзы. Акы-ҩба ҳәа иааԥхьаӡаны, 70 аԥсуа жәлар рашәақәа аус рыдиулеит. Абри зегьы зылзыршаз даԥсыуоуп. Ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәоит Аԥсны ахи аҵыхәеи. Гәымба ихор рҳәон аԥсуаа. 14 шықәса анихыҵыз иаԥиҵеит раԥхьатәи имузыка. Аԥсны жәлар рартист, раԥхьатәи аԥсуа композитор Ражден Гәымба иԥсҭазаареи ирҿиареи ҳрылацәажәоит иахьа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Ҳашҭа иҭоуп Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа, Ражден Гәымба иԥа, Родик Гәымба. Иара убас Ражден Гәымба дахьынӡадуз еилаҳкаарц азыҳәаны ҳарыҿцәажәеит ирҿиара бзиаӡаны издыруаз, урҭгьы ҳарзыӡырҩуеит иахьа. Анаҩс ҳашҭа ашәала иззыргәырӷьаауа ансамбль Гәында. Убас сылаԥш иҵашәеит, сагьазааҭгылеит, иан дболгарҭыԥҳан, лара лоуп абри ашәаҳәара гәыбылра изыркыз ҳәа. Иан уи шәара шәанду дболгарҭыԥҳан, иашоуми? Абри раԥхьатәи азҵаара исызцәырҵыз, абри аболгарҭыԥҳа Дәрыԥшь насгьы иабеибабеи, дабаиԥшааи ҳәа, убас еиԥш хәыҷык шәара шәҭоурых еиҭашәҳәа. Ну, сара аҭоурых ишсарҳәаз, абра Аҟәа дшиасуаз џьара, иҩызцәа рышҟа дахьцоз, Дәрыԥшьынтә даауан, абрахьгьы, абра џьара еибабеит дара. Аурысшәала уҳәозар, любовь с первого взгляда. Иааибабеит, и всё. Лара дақәшаҳаҭхеит, абри Аҟәа инхоз болгарҭыԥҳа Дәрыԥшьҟа дцаны анхара. Дцеит. Шәара дышәгәалашәома лара? Дзеиԥшраз, исашәҳәа, аԥсшәа лызҵаама? Дарбан бызшәоу дызлацәажәоз? Ну, урысшәалагьы дцәажәон еиҳараӡак, аха аԥсшәагьы лҵеит иаразнак. Болгарҭыԥҳа ԥсышәала дцәажәон. Ԥсышәала дцәажәон. Ари ақыҭа ҳабзазаара ҳҵасқәа шьҭылхыма, илдыруазма атрадициақәа? Аиеи, зегьы, зегьы лҵеит, уа ҳҭынхацәа, ҳгәылацәа, Дәрыԥшь иҟаз зегьы, зегьы илыцхрааит, илҵеит зегьы, ишахәҭоу зегьы ԥсуа ҵас. Иара шәара шәабдугьы шәихаанума, дышәгәалашәома? Аиеи, уигьы дышәгәалашәоит. Уи дзеиԥшраз, убрагь иҟан информациак, абри дангәарҭа Ражден, абаҩхатәра шимаз ангәарҭа, арахь Аҟәаҟа дааргарц ианырҭахха, иаб имуӡеит, иабатәи шәаҳәароу ииҭаху ари, дқыҭауаҩуп, ақыҭанхамҩа даласоуп, ара дыҟазароуп, ара анхаҩҵас даарыхроуп ҳәа мчыла димхны дааргеит рҳәеит. Дзеиԥшраз шәара шәабду Ражден иаб? Убыс иҟан иара, нас, иахьынӡаздыруа, саргьы убыс исаҳәон. Иҭахӡамызт абрахь дааира, музучилище данҭалоз, егьиуаз, сабду иҭахӡамызт. Усҟан аколхоз ыҟан, аплан рыман, сыздыруам, убрахь аус рур акәын. Ус ишырҭахызгьы аурыжьӡомызт. Ицәымӷын абни анотақәа. Ажәеинраалақәагьы иҩуан саб вообще. Уигьы вообще уигьы ицҭ сыздыруам, ихьца. Егьырахь, дзеиԥшраз аԥсуа хаҵа. Ақалақь аҿы дабанхоз иара? Сабу? Ашәаб, ааи, ақалақь. Ну, зны ауаҭах ама ихон. Ауаҭах ама ихон, амузучилишьчеаҿы аҵара иҵон. Ус, шәара шәҭаацәараҿ нас, шәаб ихылҵыз хәҩык шәыҟоуп, иашами, хәҩык шәыҟан. Иара хәыҷык иҵегь даҳзаашәыртәар ҳҭахуп, уи Роза Расимовна данылдыруа уажәшьҭа дкомпозиторын. Абри дкомпозиторхаанӡа иԥсҭазаара зеиԥшраз, уажә иаҳҳәап, сара сахьаԥхьоз убри аҩыза информациакгьы збеит, аибашьра анцоз, аибашьра ду анцоз, 1941-45, дыхбыџны дыҟан, 15 шықәса ихыҵуан, ашьха бзианы идыруан рҳәеит Ражьден даныхәыҷыз ашьхара. Абарҭ ҳара ҳаибашьцәа амҩахәасҭақәа дирбон, дрыцны дцон рҳәеит. Уи аҩыза аҭоурыхқәа ижәдыруа ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын, ихәыҷра иадҳәалан. Уи атәы усҟак сыздыруам, аха абри еиԥш ииз зегьы иахьынӡаздыруа, уи ашьхақәа рызегьы ирдыруан, аҷкәын ашәарыцара ицалон. Ааи, ааи, ашәарыцара абџьаргьы идыруан. Аиеи, аиеи, уи как анхаҩы иеиԥш зегьы ирдыруан, аиеи. Иеиԥшда ахәыҷқәа рҟынтә зегь реиҳа иеиԥшда? Амузыка бзиа избода шәаб еиԥш? Амузыка аганахьала ҳазегьы, урысшәала уҳәозар, аслух ҳамоуп, аха ус аӡәгьы, аӡәгьы. Шәхәыҷқәа мамзар? Схәыҷқәагьы усҟак ирҭахӡам. Саргьы салгеит амузыкальная школа. Ибзианы салгеит, аха абри атиага сымаӡамызт убрахь. Шәзылгаз иарбан хырхарҭоу шәара? Иарбан хырхарҭоу шәзылгаз амузыка, вокалоума? Афортепиано. Афортепиано, афортепиано шәыхәмаруеит, ус? Аиеи. Абри ауаа шәанрабадыруа, Ражьден Гәымба иԥа шәоума ҳәа шәмазҵааӡои, ианшәазҵаалак, гәадура шәызцәырҵуама? Ну, иҟоуп уи. Иҟоуп. Уи шәара шәакәым, ишәҳәар шәҭахума акыр хҭыс уи иадҳәалоу? Уи, мамоу, уи сыздыруам, уажәы иԥхасшьоит, ҳара уахь ирацәоуп аҭоурыхқәа. Абри шәаб иҩызцәа, усҟантәи амузыкатә елита зеиԥшраз? О, аҩызцәа даара ирацәаны иман. Исыздырам. Амузыка елита аҟынтәи. Ну, Аԥсны иҟаз зегьы, амузыка иадҳәалаз зегьы дара еибадыруан, Урыстәылагьы даара ирацәаны аҩызцәа иман. Абри иара Қырҭтәылагьы убас иаҳзаалон сасра Москвантәи, Қарҭынтәи. Аҩны аус амузыка анадиулоз шәгәалашәома? Аиеи. Шәиԥырхагахар ауаз, мамзаргьы шәиԥырхагамхар, хәыҷык иҵегьы ҳзеиҭашәҳәа. Ну, это, ишԥасҳәари? Еиҳараӡак исгәалашәо, уахынла акәын дантәалоз абри апианиноаҿ. Ҳгәылацәагьы хәыҷык ирцәымӷын уи аганахьала, да, уахынла усгьы ҭынчроуп, ари даналагоз, ҳара, ну, аӡәгьы ҿиҭӡомызт, уахынлоуп еиҳараӡак ианиҭахыз абри. Амуза аауан, ишԥасҳәари. Иашоуп, иашоуп. Аҩны акәызу шәзыҩназ, ауадақәа ракәызу шәыҩны? Аквартира? Заҟа уада амаз убри аквартира? Ах, уада. Шәазкуазма? Аиеи, аиеи, ҳакуан. Шәакуан. Да. Шәабанхоз, уи арбан ҭыԥу шәахьынхоз? Лакоба, убра. Аҳа. Урҭ ауадақәа нханы иҟоума? Аиеи, убра сынхоит саргьы уажәыгьы. Ҵәыцак ааигт, абри ала ҳаԥсны шәныҳәа, иҳәеит. Убра дануп узбечка. Ахәцәа абас илықәԥоуп, абас илықәԥоуп, красавица. Саргьы хәыҷык сқьаф ҟамлахьази. Иԥшӡаӡа быбла сызԥшылаз, уи сразҟоуп, исызԥшуеит, ахәыцрақәа урҭ исырҭаз, уорада, рада снарҳәоит. Иара убраҵәҟьа абри ашәа, иара убраҵәҟьа абри ашәа абри иҿиеит. Убриаҟара ирмарианы иуирбон, зынӡа ашәаҳәара ззымдыруагьы ирҳәартә еиԥш убас дхаан, убас анеишьа иман иара. Убра убас усҟан снеит. Нас иара иашәақәа ус исиҭон, убра идырҵеи ишырҳәо ббап, егьиԥҳа акультура аҵара алашаратә ҵараиурҭа аҟны, нас уа саналга ашьҭахь, уа аусура саналага, нас иашәақәа сиҭон. Уи гәык-ԥсыкала зегь бзиа ибаны, избанзар убри ажәлар иртәушәа убриаҟара ирмарианы, иԥшӡаны ихааны иҩуан. Урҭ ажәлар иртәу џьыршьоит. Аха убри сара зны-зынла абас сгәы сыхьлоит, изтәу дырҳәаӡом ашәа зтәу. Убри ирҳәозароуп, амузыка зтәу, ашәа зтәу, убри анырҳәалак, нас изтәу дырдыруеит. Иаҳҳәап, аконцертқәа анцогьы ирҳәаӡом, ус ашәа ҳәаны ицеит, изтәу егьуҳәа. Уи иҳәалатәуп. Избанзар, иара иашәақәа ажәлар иртәу џьыршьоит. Абри ажәақәеи ашәеи аиҳарак иара ажәақәагьы ашәагьы амузыкагьы иара итәны убас иҩуан аиҳарак. Ажәеинраалақәагьы иҩуан, ажәеинраалақәагьы иҩуан, ашәақәа ирызбзиахуа ашәа, амелодиа шцо игәаҭаны убас иԥшӡаны иҩуан. Ус акыр нханы ишәымоума аҩны ажәеинраалақәа ииҩуаз, ирацәаны иҩуан рҳәеит. Иабаҵәахуеи амузыкатә аҭҵаамҭақәа, нас? Анотақәа, иеи, анотақәа иаанхеит, имаҷӡам. Иӡызгьы даара ирацәоуп, ақырҭқәагьы аибашьраан ҳауадаҿы инхон, ҳквартираҿы. Абжеиҳарак иԥыржәеит, имырхт, икарыжьт. Иаанхақәа зегьы ыҟоуп. Абыржәы ааигәа дысзааит ари, Есма. Есма. Чинеиԥҳа. Аиеи, убри игәалҭон зегьы иаанхаз, ой, очень интересно, лҳәеит, здесь. Вообще макьана аӡәгьы имбақәа зегьы ыҟоуп. Амала иара ҭыжьтәуп, еиҭаҭыжьтәуп. Инхарц азыҳәан. Иуҩыз аанхоит. Абиԥарак иалҵыз Ражден Гәымба, Алексеи Чичба, Константин Ченгелиа, убырҭ рыхҩыкгьы ашьаҭаркыҩцәа ҳәа ирхыԥхьаӡалоуп аԥсуа профессионалтә музыка. Аха рыхҩыкгьы досу рыԥсҭазааратә мҩа рыман. Еиҿҳарԥшуазар, Ражден Гәымба иԥсҭазааратә мҩа даҽаӡәы зынӡа иеиԥшымкәа иҟоуп. Иаҳҳәап, Ражден Гәымба ихьӡ-иԥша Аԥсны иқәыҩлахьан иара аҵара иҵаанӡа, амузыкатә ҵара иоуаанӡа. Егьырҭ, иаҳҳәап, Алексеи Чичба, Константин Ченгелиа аԥхьа амузыкатә ҵара роуеит, нас аконсерваториа иҭалеит, нас ауп апрофессионалтә ҟазара анаадырԥшуа. Ражден Гәымба ус акәӡам ишихьыз, дшыҟалаз, аашықәса анихыҵуаз, раԥхьатәи иашәа ԥиҵеит, убри ашәа даараӡа иргәаԥхеит ақыҭа дахьааӡаз, Дәрыԥшь ақыҭа. Нас ашкол данҭаз ахорқәа ԥиҵахьан, еиуеиԥшым ахорқәа, ашкол ахәыҷқәа злаз, абыргцәа, Дәрыԥшьаа абыргцәа злаз ахорқәа. Иара убас ажәлар рҿы ахьӡгьы роуит Гәымба ихор ҳәа. Аҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡала абри Ҳара ҳаибашьраан иҭахаз. Аиеи, уи. Там, сара хҩык сгәалашәоит, но Ҳалуашь ҷкәынак изкуп, ой, даҽа ҩыџьа, в общем. Аи, убырҭ иҭахақәаз ирызкуп, аха уи 41, 45-тәи ашықәсқәа раан иҭахазгьы ирызкны. Нас уажәы изырымҳәои убарҭ ашәақәа, иаҳҳәап, нас аиааира амш аназгәаҳҭо, еиҳараӡак иаҳҳәо, нас аурысцәа ртәқәа, нас урҭгьы асовет аамҭақәа еицырзеиԥшу, урҭгьы ҳара ҳзыҳәан иаҳзааигәоу шәақәоуп, иара День Победы оума, даҽакоума, аха иара зынӡа ҳара ҳарԥарацәа аԥсуаа ирызку ҳамоуп. Иара иԥсҭазааратә мҩагьы мариаӡамызт, избан акәзар, аибашьрақәа ҩба ихигеит, ахьӡуп уҳәозар. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, ҳара ҳмилаҭ қәԥара ҳаибашьра дуӡӡа. Абри рҭ ирыбжьанакыз аамҭа азыҳәан, ҳәарада, еиуеиԥшым аамҭатә ҭагылазаашьақәа иҟаз ирҿиамҭақәа ирныԥшуан. Абар уажәы сынтәа 80 шықәса азгәаҳҭоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ихьӡ еилгеижьҭеи ахыҵра. Иара ирацәаӡаны имоуп абри аибашьра иалиааз атемала, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз атемала ашәақәа рацәаны имоуп. Убри иазкны адырраҭара иареи сареи еицымҩаԥаҳгон. Ашәақәа ҳрыхцәажәаны, иареи сареи ҳаиҿцәажәара, нас иашәақәа аларгыланы. Иҿцәажәара убасҟаара иҳаракуп, убасҟаара ибеиоуп, избан акәзар, ажәа иҿан, ииҳәоз иман, аҳәашьагьы идыруан. Ҳара ҳаибашьра 1973-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иаԥиҵаз арҿиамҭақәа, аибашьра ашьҭахь ауп иара ианаԥиҵаз, аха даара рҵакы дуӡӡоуп. Бела Барцыцԥҳа ҳпоетесса лажәеинраалақәа рыла иаԥиҵаз роуп иара «Асыӡ иҵәуашьҭыбжьы», «Ешыратәи ажәылара», «Шьарда аамҭа Аԥсынра». Абарҭ ашәақәа ҳара ҳмузыкатә фонд аҿы иҟоуп, избан акәзар, иара Гәдоуҭатәи араионтә ансамбль напхгара зиҭоз, убра идирҵаз, иара и-75 шықәса, ииубилеитә шықәсаан инарыгӡоз, ҳара иҭаҩны иҳамоуп уи апрограмма зегьы. Роза Расим-ԥҳа ишьҭызхша, ишьҭызхша акомпозиторцәа уажәы нас ҳкомпозиторцәа, иҳамаз акомпозиторцәа дуқәа иҳамаз, нас Ченгелиа Кәасҭа иоума, егьи Чычба Алиоша иоума, иара Иван Кортуа, нас иара ихаҭагьы аибашьра далахәын Иван Кортуа, егьи, нас абарҭ рызегьы, абарҭ, убырҭ, нас Оҭар Хәынцариа инаркны зегьы ҳкомпозиторцәа дуқәа ҳара иахьа нас ҳазхәаԥшуаз, ҳа иҳамаз, уажәы нас рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Уажәы иҟоу, нас, ҿарацәагьы ыҟоуп, егьуп акомпозиторцәагьы, аха урҭ дара ишьҭыхны, нас анапхгацәа ирҳәозароуп, анапхгацәа, уажәы аколлективқәа рнапхгацәа иҟоу уаагьы рызегьы кәашароуп. Ашәа зҳәо, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи ҳәа иҟоу, убри акоуп иҟоу. Убригьы Ражден Гәымба дахьынӡаҟаз, уи аҭоурых аҟны даанхеит. Агьырахьгьы иара иашәақәа ирҳәоз, изҳәоз, урҭгьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Уа Анатоли Хагба иоума, Сергеи Чкото иоума, иара Ражден иашәақәа дасу изнаалоз иара идыруан, ирыдиҵон ишәҳәа ҳәа. Убриаҟара аԥсы хаҵаны ирҳәон Ражден иашәақәа. Аха уажәы иара абыржәы, нас, иара иҩны иҟазароуп. Абри ашәа бымоума, ани ашәа бымоума ҳәа иҵаауеит. Избанзар, ашәҟәқәа ирнымрацәоуп. Уажәы иаҳҳәап, ақьаад иану, ақьаад бжьысыр амуеи, уцәыӡыр ауеит, иаба иауго уажәы? Ишԥаҭрыжьуа шәҟәала? Еиҭаҭыжьтәуп, шәҟәыла иҭыжьзар иаҳа еиӷьуп. Уи уажәы ателефонқәа ҟалеит, егьит, аха ателефон аасҭа ашәҟәы абӷьыцқәа еихыршәшәаны уанахәаԥшуа, иаҳа улаҿы иааиуеит, иаҳа угәаҟны иаанхоит. Сара Ражден ишәҟәқәа сымоуп, сара нас уи иашәақәа зну абаҩ сымоуп. Аха уи акык, ҩбак, уигьы ибымоума ҳәа иҵаауеит зны-зынла нас. Дара ашәақәа рыӡтәӡам. Иахьабалак ансамбльқәа иҟоу, иаҳҳәап, ахаԥшьгаратә коллективқәагьы ыҟам, убраагьы ирҳәозароуп. Уи сара сҟынгьы иҟоуп, сара нас иашәақәа ҩба, нас ажәлар бзиа ицырбо ҳәа иҟами, убас иҟақәоу рацәаӡоуп иара иашәақәа. Ус, анышәҳәа ансамбль. Қәачала. Аи, Қәачала. Қәачала убри есымша исаҳауеит, абри саб зегь раасҭа бзиа ибоит, уа, уабаҟаз, Қәачала ҳәа абра аҩны дыҩноуп. Џьара-џьара ашәа иҭашәом, џьара-џьара аслог ақәшәом, арифма ақәшәом, иара игәаԥхоит, саргьы сгәаԥхоит, аха убра хәҷык аимак-аиҿак ҳауан, даара акраамҭа ҳцәыгеит. Нас, аиаша уасҳәап, амлагьы сакит. Баграт Васильевич, узымбо аҟынӡа снеит, сымч маҷхт, акы ҳнацаап анысҳәа, дааччан, Ирина ҳәа, амаӡаныҟәгаҩ димазар? Амаӡаныҟәгаҩ диман, адкыларҭаҿы дтәан, даалыԥхьан, ҟәрышьқәак нлиҭан, сан иаҳфашаз ааиган. Иара убра ҳштәаз, ихсыла акыргьы ҳфит, убри Қәачала ҳәа иҟаз, убра ҳаалгаанӡа ҳаалымгакәа, иаргьы дымцеит, саргьы џьа симышьҭит. Баграт Ҷынқәба иажәақәа рылхны ирацәаны, дара нас иҩызцәан. Ҭаниа, ари, нас, амузыка шыҩуаз имдыруази, нас ишәаҳәо ажәеинраалақәа ҳәа иҟоуп. Убрантәи иалхны еицәажәаны, убас ирыҩуан. Нас Алықьса Џьонуа иашәа «Ауардын», «Ауардын ашәа». Убригьы иара Ражьден Џьгәаҭан-иԥа итәоуп. Иԥсы сакәыхшоуп, иара иԥсы ҭоушәа абас сгәы иабоит сара иара иашәақәа санырзыӡырҩуа. Убриаҟара ауаҩы изааигәаны, нас, иҩуан ашәақәа. Иара, нас, абри анапхгара зиҭоз ансамбль аҟны данаацәырҵлак, нас, абри ансамбль аҟны данаацәырҵлак, инацәкьарақәа зегь шәаҳәон. Ашәақәа ракәым, иара инацәкьарақәа шәаҳәон, убас дыҟан. Ашәа ззымҳәаӡо иҳәартә еиԥш агәаԥхара иауа убас иҟаиҵон. Убриаҟара иара ихы-игәы зегьы баҩхатәрала дҭәын. Абаҩхатәра ари, нас, ҳара ҳажәлар рхаҿра азырԥшуп ҳашәақәеи, ҳмузыкеи, ҳаспорти. Аха иара иашәақәа абри ажәлар иртәызшәа убас иаанхеит. Изҳәогьы, ианырҳәо агәаҵа ҵаны, ирхааны, ишԥасҳәари, аԥсабарала дбеиан. Раԥхьатәи аԥсуа жәлар ркомпозитор, иара акумирцәа имазма, змузыка игәаԥхоз? Иман, бзиа ибон абри аоператәы Верди, даара бзиа ибон, апластинкақәа иҳамаз еснагь убри Джузеппе Верди слушал постоянно. Кумир так, чтобы конкретно так, чтобы такого. Ну, в основном хоровиков он любил, это хоровой. Да, да. Хор, да, симфония, там такие вещи, это немножко посложнее. Единственное, что иацысҵар исҭахыз, абыржәгьы агырқәа иашәақәа рҳәоит. Иашәақәа рҳәоит. Амна избахьеит интернетла. Facebook аҟны итәоуп, иашәақәа рҳәоит. Рустави ҳансамбль иҟоуп убра Қарҭ. Они ещё даже иаҳа ирхааны ирҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Они такие голосистые. Ҳара аганахь иҟаҳҵо дара ирҳәоит. Уи ҳара ҳагхоуп зегьы. Ԥсышәалоуп ишырҳәо, аха без акцента поют так чётко. Нас уажәы хәыҷык ааҭгылара ҟаҳҵап, ансамбль «Гәында» ашәа ҳзырҳәоит, Роза Расим-иԥҳа, иарбан шәоу иаҳзырҳәо, Ражден иаԥҵамҭа? Уи алирикатә ашәа. Алирикатә ашәа, уи ажәақәагьы иара итәуп, амузыкагьы иара итәуп. «Ашьха каԥкаԥ»? «Ашьха ркаԥкаԥ». «Ашьха ркаԥкаԥ». Ҳазыӡырҩып. Роза Расим-иԥҳа, Ражьден Џьгәаҭан-иԥа имузыка абаҵәаху уажәы, иаԥҵоу, ицәырҵхьоу имузыка абаҵәаху, анотақәа ракәым, ианҵаны иҟоу ҳамоума, иахьа иабаҵәаху? Абри адискқәа рҟны иашәақәа ануп. «Абхазиа» ҳәа абри аетнографиатә ансамбль, мужской хор ҳәа еиҿкааны иман Уасил Царгәыш, Убраҟа Ражден иашәақәа убра ирҳәоит. Усҟан сыԥсаҭа бзиақәа дара, Сергеи Ҷкәытуа иоума, иара Анатоли Хагба иоума, абарҭ убра иашәақәа убра ирҳәон. Аԥсуа радиоҿгьы ҳамоуп. Аԥсуа радиоҟны ирацәоуп даараӡа. Уаҟа Елеонора Барцыцԥҳа аизга зегь лымоуп. Уи абри, ишԥасҳәари, аҭоурых аҟны даанхозар, Нора даанхартә еиԥш убас зегь ҵәахны илымоуп. Иҵәахны акәӡам, уи шьыжьымҭанла сара арадио ҳамоуп аҩны. Нас иаҿакуп есқьынагьы. Ашьыжь абри Ражден иашәақәа, убриаҟара иԥшӡоуп, убриаҟара ихаауп, уи сара, нас уажә иара дыҟазҭгьы еиҳа иԥшӡангьы иҳәон, еиҿкааны еиҳагьы иҳәон. Аԥсуа музыкатә ҟазараҿы Ражден Гәымба уажәшьҭа нас аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала аҭынха дуӡӡа азынижьит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит иахьа дызлаҳалагалам ала. Аҭынха инижьыз аҿгьы жанрла иеиуеиԥшым амузыкатә рҿиамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Иара аҵыхәтәантәи ишәҟәаҿы иԥсҭазааратә мҩа, ирҿиаратә мҩа иазкны иҭыжьу ашәҟәы «Сара сашәа, сара сажәаҿы» убра рызегьы еилаӡоуп, иажәагьы иашәагьы шеилаӡоз. Еиҳаракгьы дзызхьаԥшуаз ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа дуқәа ражәеинраалақәа, Дырмит Гәлиа, Алықьса Џьонуа, Баграт Шьынқәба, Никәала Кәыҵниа, ҳпоетцәа Кәасҭа Герхелиа, абарҭ ажәеинраала цқьақәа иҟаз, ажәа хәашьымкәа иахьыҟаз, иара имузыкагьы ианирԥшуан, урҭ реилаӡарагьы ракәын ажәлар рыбзиабарагьы зырҳауаз. Абри аԥсуа жәлар рмузыкатә фольклор ианалҵуа уара умузыкагьы, уи ажәлар ирылҵыз ауми, ажәларгьы иаҳа ирзааигәоит, убри азыҳәаноуп Ражден Гәымба ирҿиамҭақәагьы ажәлар ргәаҵаҿы неишьас иаиуз, ҳажәлар рколорит, ринтонациа иазааигәоу. Гәымба ихор аауеит ҳәа зхы зырҳәозгьы убри азыҳәан акәын, избан акәзар, ажәлар ирылхын, ажәлар ирзааигәан, ажәлар иртәын. Иара уи илшаран. Ҳәарада, абри илшара аԥсабара инаҭеит уҳәаратәгьы иҟоуп. Иеинаалароума, иԥшӡароума, иара имузыка аԥшӡара иахылҵоз аума, иара дизладирижиорыз ала абри напхгаразы иҭоз аколлективқәа рҿгьы убырҭ раԥхьа дгыланы, иара абри дирижиорк иаҳасабала инацәкьарақәагьы шәаҳәон. Шәара шәеибадырра шԥаҟалеи? Иара хаҭала дыжәдыруан? Сара ҳаибадырра шыҟало убас ауп. Нас ашкол ҳанҭаз, ашкол аҿы ҳанныҟәоз егьиуз, нас усҟан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи ансамбль, нас ақыҭақәа ирылан, ақыҭақәа ирыладырҵәон рашәақәа, ражәақәа, рыкәашарақәа. Абри Абӷархықә ианаалакгьы, Гәымба ихор аауеит рҳәон. Нас амхы ҳхы ҳҭаланы аҽага ҳкызар, аџьықәреи ҳрашәозар, егьиуазар, уаха абри Гәымба ихор аауеит, ҳҽахьаҳагӡароуп ҳәа. Нас ҳцон ахәылбыҽха, ҳаннеилакгьы, нас урҭ, нас усҟан уажәеиԥш адом культурақәагьы иабаҟаз, адәаҿ акәын, нас иахьықәгылоз. Уа абас аԥарда ҟаҵаны, рҽахьеиларҳәоз ыҟан, арахь адәаҿы, нас егьырҭ уа ахәы ҳаракыра ыҟан, убра, нас ҳара уа ҳаҿатәан, егьырҭ ашҭаҟны убра иқәгылон. Абри данцәырҵлак ажәлар, макьана далагаанӡа, ашәаҳәара иалаиргаанӡа, уа рнапеинҟьабжьқәа убриаҟара ажәлар бзиа дырбон. Ажәлар бзиа дырбон, иара абри, ишԥасҳәари, дуаҩы ԥшӡан, дуаҩ хатәран, дуаҩы аамсҭашәан. Зегь рыла абри бзиарас иааҟазгьы иара абри, иара абри игәаҭаҟны ишыҟаз еиԥш, идәахьы иҭеиҭыԥшы аҟныгьы убо убас дыҟан. Нас сара аҵараиурҭа сҭалоит ҳәа абри амузыка аганахьала, нас Аҟәатәи акультуратә ҵара алашаратә ҵараиурҭа аҟны, убри сара санҭалоз ашықәсан иаатит амузыкатә, ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәша. Иаатит, нас сцароуп абрахь сҳәан, саб Ус ибымои убрахь, иҳәеит, высшее образование ҳәа абри еиҳау аҵараиурҭагьы ҳәа далагеит. Уара еиҳау аҵараиурҭа сара схала сҭалоит, зны сара иахьысҭаху сышьҭа ҳәа иасҳәеит. Ишиҭахымыз мчыла, нас сара Аҟәа абаздыруаз усҟан ақыҭа ӡӷаб. Нас сааиган, егьин, убра сҭалт сара. Убра санҭалоз ашықәсаны, ахордирижерратә ҟәшагьы ыҟанхоз иара уа, иара убри аҵараиурҭаҟны. Убраҟа иара напхгара азиуан, арахь ансамбль аҟынгьы сахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан, уа аҵараиурҭаҟынгьы аус иуан. Аха усҟан ақырҭцәа рацәаҩын. Нас ахор аҟны, нас аԥсуаа ҳаннеигьы, уа хәҩык-фҩык раҟара саргьы иназгт аҵараиурҭаҿы. Нас аԥсуаа акадрқәа реизгара иаҿымзи, иаргьы абарҭ аԥсуа кадрқәа ракәын дызшьҭаз. Нас иара уа ахор ҳалаиргылеит. Убра ҳаналаиргылагьы, нас данаасыхәаԥшгьы, хаҵара хәыҷык сылазшәа ибазар акәхап, ансамбль ахь бызгар сҭахуп, Роза, иҳәан, ҽнак сааиган исеиҳәеит. Ансамбль ахь сцар сҭахуп, аха саб иуӡом, сҳәеит. Ишԥеимои, ансамбль ахь уахь снеир иҭахым, усҟан ашәаҳәарагьы уиаҟарақәа ари анхацәа уиаҟара бзиа ирбаӡомызт. Нас ус ирбон, ашәаҳәара занааҭуп ҳәа убри занааҭуп ҳәа иԥхьаӡаӡомызт. Нас уи сара иасҳәоит, иҳәан, Сергеи Чкотуа даашьҭихын, аҩны Абӷархықә дцеит. Ахаан исхашҭӡом, дышцазгьы сыздырӡомызт. Нас дааит, дақәшаҳаҭхт баб, иҳәеит, арахь биаҳгоит, иҳәеит. Уи иҳәеит иара, аха нас асабша санлеи, нас бцеи, иҳәеит, нас шәыԥхашьазар акәхап, шәымҩаԥыбгашагьы иҳәан, нас илеишәа цәгьан ҳаб. Убас салагеит аусура. Убра саналага, нас ачамгәыр арҳәашьагьы ҳанацаарлаҳа сара аҵараиурҭа сынҭалтәуп, уиаҟарақәагьы уажәеиԥш усҟан арҵаҩцәагьы маҷҩын. Саннеи, убриаҟара иаҳгәаирԥхон, ҳара аҿар инеиз зегьы, абри Чамагәуаԥҳа лнапы шәахәаԥшла ҳәа. Уажәеиԥш абыржә ибжьы саҳауашәа сгәы иабоит, абас иаҳгәаирԥхон, аусура ҳгәаирԥхон. Нас асценаҟны усҟан ус иҟан, иааилаҳәаны асцена ианаалома, ианымаалома ҳаигәарҭон. Асцена ҳнықәс-аақәсны егьины, убасала, нас аформақәа ҳшәырҵт егьит, нас ҳаргәаԥхазар акәхап егьи, нас иара убра ансамбль аҟны аус ҳауан. Убра сара аҵараиурҭа салгаанӡа убри ансамбль аҟны сыҟан. Абри абык иеиԥш, егьи еиҳабык иеиԥш, егьи композиторк иганахьала, убарҭ рзегьы рганахьала ааӡарагьы ҟаиҵон, ашәақәагьы ҳаирҵон. Ԥсуаҵасшәа иааӡон. Ԥсуаҵасҵәҟьа ҳаиааӡон. Ахортә азгәыбылра ажәлар ирыман. Аха апрофессионалтә ҩаӡарахь ишьҭызхыз, иара убас Ражденгьы дыруаӡәкуп, избан акәзар, убри аамҭазы ирацәаҩын ахорқәа, ирацәаӡан ахорқәа. Ашкол цыԥхьаӡа ахор ыҟан, акультуратә ҩны цыԥхьаӡа ахорқәа ыҟан. Ражденгьы иаԥиҵаз ахорқәа даараӡа ирацәоуп араион, еиуеиԥшым араионқәа, Аԥснытәи араионқәа рҿы. Ахор ипопулиар жанрын усҟан, популиартә жанрын. Иахьа ус иҟаӡам, убри хәыҷык ҳгәы ҳнархьуеит, избан акәзар, сара схәыҷраан ашкол цыԥхьаӡа ахор ҳаман. Ҳаргьы ашколтәи ахор ҳалан. Убри ашколтәи ахор аҟынтә иҳамоуп ахортә музыка еиуеиԥшым абжьқәа рыла еиҿартәу ашәақәа. Иан дболгаркан, ахор аҿы, ауахәама ахор аҿы ашәа лҳәон. Иара закә религиаз имази? Сабду ус мусульман роума, христиан роума, усҟак дацклаԥшӡомызт, да? Да, иеи, абри ҳа ҳтәы, аԥсуаа ртәыҵәҟьа иҳамақәаз, абри ажәытәан иҳамаз убри акәын. Лара христианкын, убри даара лкрестик постоянно убри лыман. Анцәа димҵаныҳәозма? Аиеи, аиеи. Она соблюдала это по-христиански всё. Нас ани ауахәама ашәа ахьылҳәаз амни Естонкаҿы ауахәама ауп. Амна храм ыҟоуми? Аи. Уброуп, убра вообще болгарцәа нхоит, рыжәлагьы нхоит, убра Ловчева фамилия ихня, Вот уброуп. Илыжәлаз шәанду? Ловчева. Ловчева. Иара уҩыза ашәақәа иҩозма ауахәама ахор азыҳәан? Ауахәама азыҳәан исмаҳацызт, здыруам. Усҟантәи аинтеллигентцәа, ишԥасҳәари, иаҩцамкәа, ԥарала, малла иаҩцамкәа, рҽынкылашәа-калашәақәа иҟам, ишеилыскаауа ала, ирымазгьы рҽаларыгӡон. Абри аԥара иашьҭамлакәа, даҽа идеологиак рыманы, абри акультура алагала рзыҟаҵозар, иҿыцу крызхәыцуазар ҳәа, аентузиастцәа шырҳәо еиԥш, уажәы ажәа схаҿы иааиуам аԥсышәала, убыс иҟан, амал арҳара иашьҭаӡамызт. Шәара убри шԥашәгәалашәо шәыҩнаҭаҿы? Иаҳҳәап, џьара амамзааракгьы шәныԥшуазма асовет аамҭақәа раан? Ишԥаҟаз? Ну, ишԥасҳәари, сара сыхәыҷра вообще даара ибзиан. Ишԥасҳәари, я ни в чём никогда не нуждался. Ибзиан анышәҳәо, ишԥашәгәалашәо уи? Ну, ибзиан, ну, аԥара аганахьала иуҳәозар, еснагь исыман, сара ашкол ахь с Волгала сцалон, настолько избалованный был, да. Уи, ауниверситет ашҟагь смашьынала сцалон усҟан, да. В общем, уи аганахьала, егьыс ишыбҳәаз еиԥш, на самом деле, амал иашьҭаӡам. Аԥсыцәгьара абри рылаӡамызшәа, убысшәа еилыскаауеит сара. Да, даҽакала иакәын. Ну, адына, аԥара аганахьала он получал из-за границы тоже, иахьӡи. Автор изинқәа рыла убыс иауан, да? Ну, в общем, да, уи иаауан Франциа аҟынтәи, Венгриа аҟынтәи, уажәыгьы адиск сҳәа, акассета дуқәа ҳамоуп. Убра чехк дыҟан, иҩыза Новак, Новак ижәлан. Он играл очень во многих странах. Он на фортепиано перевёл, хоровые сам перевёл, и убри, ну, абри аҟароуп, иахьӡи, акассета, такой магнитофон, наверное, не найдём и в Абхазии. Очень большие. Бас, вот этот большой кассета, вот это всё там. И вот эту валюту получал нормально в этом плане. Мы, короче, не нуждались. Да. Уи ибзиоуп. Шәара уи аамҭа шԥашәгәалашәо, Роза Расим-ԥҳа? Нас усҟан асовет аамҭақәа раан, асоциализм ахаан ауаҩы имаз иҽалаигӡон, нас уажәы ицәгьоуп. Зегьы усҟан еиҟаран усҟан, насгьы еиҵашьыцра ыҟаӡамызт, еицхыраара ыҟан. Егьи, ус, сара саб усҟан, нас, абри уажәы СГВ ҳәа иҟоу НКВД егьи аҟны ус иуан, егьиуан. Ҳаргьы ус, нас, ҿыцынхара ҳа ҳцеит, ҳаб иашьа ҳаиҿыҵын, ҿыцынхара ҳа ҳцеит, нас, быжьҩык ахшара ҳара ҳахьыҟаз, уи рбарагьы цәгьан егьин, аха нас, аус руан ақыҭараҟны, аџьықәреи аадырхәон, аҟәыд аадырхәон, ауҭраҭых ыҟан, рыкәтыршәа, шәи зҳәаз еиԥш, зегьы ыҟан, амлакра, нас, иазрыцҳаз аӡәгьы дааӡамызт, зегьы усуцәан, нас, нхацәан. Егьыс, нас, сара аҵараиурҭа санҭала, усҟан 10 мааҭк ԥара дуун. Мчыбжьык ҳазҳархон, нас ҳанлеиуа ҳаб ԥара ҳаиҭон. Убыс еиԥш даҽа зҵааракгьы сымоуп, абри аинтеллигент ажәа, динтеллигентуп рымҳәои, убри иҟазшьақәа аинтеллигент аамысҭашәара иаҵанакуа интеллигент иашьашәалоума? Убри аамысҭашәара. Аамысҭашәара иашьашәалоуп. Ирылазма аамысҭашәара усҟантәи абиԥара? Ишԥарыламыз? Убри ирылазоуп иаазгоз. Ҳаԥсуаа раамысҭашәара, Ражден иаамысҭашәара, уи шаҟа ԥықәсылара иоуеи иара абри ақырҭқәа рхааны. Уи аучилишьче аҟны, аҵараиурҭаҟны данҭазгьы, иахьӡи далгараны дыҟан, идиплом иоураны даныҟазгьы убысҟангьы ирымҭогьы уи алак дакит, аха убраҟа дуаҩԥс бзиан, иара убри Гургаӡе ҳәа дыҟан, Шалва. Убри, нас, дишьҭит абрахь Қарҭҟа. Дишьҭит, абраҟа аҵараиурҭа дҭалт, уа уамашәа дырбон, нас ибаҩхатәра анырба, егьи, нас уи ани аҵараиурҭа дшаалымгаз егьи изатәым ҳәа дзықәын, убра, нас Гал дааны, Гал даара ацхыраара ду ҟаиҵеит, убра ақыҭаҟны абри абаҩхатәра змаз ашәаҳәацәа, абыргцәа дуқәагьы, убарҭқәа рызегьы еидкылан, убра хор бзиа ҟаиҵеит. Уи ани Платон Панцулаиагь дыҟан, аха иара аус ахьааиуазаалакгьы ихаҿра ааирԥшуан. Аҟазара ду илаз убри ажәлар ирылаирҵәон. Ҳара ҳажәлар зегьы абаҩхатәра змам аӡәгьы дааӡам, аха ирылазырҵәо ҳәа аӡә дыҟазароуп, егьи аус рыдызуло ҳәа. Абас зегьы аус рыдиулон. Уи ааԥсара ҟаиҵаӡомызт. Сҵара ахаан исхашҭӡом, уи нас иара иатәымзаргьы ҟалап, аха абри нас сара хәыҷы хышықәса зхыҵуаз дысцәыԥсхьеит. Убри данцәыԥсы, 90-тәи ашықәсқәа раан ауп. Абри аҟазаара сҭахӡамызт, сыԥсыр иаҳа еиӷьасшьо абас сыҟан. Ахаан сара исхашҭӡом, абри Гәында аиҿкаара ҳаналагагьы, цхыраара ахьыбҭаху, Роза, са сбыцхраауеит, бгәы камҳаат, ауадаҩрақәа рацәоуп, аха абас сгәы азыҟаиҵон. Нас абни ахәыҷы дансцәыԥсагьы, аусурагьы саҟәыҵны, аҩны, ақалақь ахьгьы уамак смааиуагьы, саламлогьы, абри ҽнак дсықәшәт. Нас Бебиа Едикгьы, аԥсаҭа бзиақәа рҩыџьагьы, Роза, иҳәеит, абри баҟәыҵыр, бхәыҷы иԥсызгьы иԥсы ҭынчхаӡом, иҳәеит, абыржәы ахәыҷы зызҳауа ибымоу, иҳәеит, убригьы, иҳәеит, дызҭышәынтәалахаӡом, иаԥхьаҟа аԥеиԥш иауӡом, иҳәеит, баргьы, иҳәеит, ари аколлектив еиҿыбкаазгьы акгьы иаԥсахаӡом, иҳәеит. Бацәырҵроуп, аус буроуп. Убри бусура зегьы иара ахәыҷы ибыцәԥсыз, иҳәеит, убри ихьӡала аус ула, иҳәеит, иԥсы ҭоушәа ҟаҵаны ҳәа. Ахаан сара сҭынхацәагьы ирымҳәаӡеит иара исеиҳәаз. Уи сара ахаан хашҭшьа сымаӡам. Убас сгәы азыҟаҵаны снеит сара ҩымш-хымш. Иахәҭаз ажәа аҳәашьа идыруан ҳәоуп. Аҳәашьа, аҳәашьа. Ажәа аҳәашьа, аҳәатәи аҳәашьа ҳәа иҟами, вот аҳәашьа идыруан. Нас убриаҟара абниаҟара дансыҳәа, нас бара баҵкьысгьы ицәоу иақәшәахьоу ыҟоуп, егьиуп ҳәа, абас абри аҿырԥштәқәа ааганы, абас сгәы азыҟаҵаны, Едик Бебиа хазы дсацәажәеит, иара хазы дсацәажәаны, иҟабҵаз аус баша ибжамҽамны инымхааит, амҩа ишықәу иқәзароуп ҳәа. Уа ашәақәа ҳаиҭон, егьиуан, нас дааиуан, џьаракарак ацхыраара бҭахума ҳәа. Шәеидгылон, ажәакала, аԥсуа музыкатә интеллигенциа. Ааи, аидгылара ыҟан. Уажәы, уажәы еиҿшәырԥшыр ус иҟаӡам ҳәоума ишәҳәо? Уажәы сара саҟара здыруа дзусҭада, ус иҟалаӡом. Ауаҩы зыԥсы ҭоу есқьынагьы абрахь иаԥхьаҟа дыԥшуазароуп, аҵара иҵозароуп. Сара есымша ахәыҷқәа аҵара зсырҵогьы убарҭ рҟынтәигьы ирҿызҵаауа рацәоуп. Уи ауаҩы зегьы здыруа ҳәа дыҟаӡам. Иаҳҳәап, иахьатәи амузыкантцәа аҿарацәа зынӡа ирмаҳаӡацт Ражден Гәымба исимфониатә музыка. Избан акәзар, ҳара иҳамаӡам асимфониатә оркестр ду ишҳамаз аангьы. Уажәы аоркестр ахыԥхьаӡара, амузыкантцәа иалоу рхыԥхьаӡара маҷуп, Ражден имузыка здырҳәаӡом. Иара убас еиуеиԥшым хыԥхьаӡарала акантатақәа, аораториақәа Ражден ииҩыз. Акапелла зны-зынла ианырҳәо, ҳара аиубилеитә хәылԥазы анымҩаԥаҳгоз, апрограмма иалан Ражден иаԥҵамҭақәа, иара убас ахортә аԥҵамҭақәагьы. Аха абас ахәыҷқәа, аҿарацәа иаразнак ирдыруаны, амелодиа рхаҿы иааиуа убас иҟаӡам убас еиԥш аамҭа, избан акәзар, иҳаҳаӡом. Ҳаззыԥшыло аӡәы изҳауа дыҟазаргьы ҟалап, аха дыԥшаатәыми, ԥыхьа ишԥаҟаз, ақыҭақәа ирылан, ирԥшаауан ахәыҷқәа, аҟыбаҩ злаз, амузыкатә ҟыбаҩ злаз, нас иааргон ара, Алексеи Чичба ихаан, уи аҵараиурҭа данахагылаз директорс, иааиртит аинтернат, убас еиԥш иҟоу аҟыбаҩ злоу ахәыҷқәа рзы. Убри аинтернат иалҵит, иаҳҳәап, Виачеслав Аиба, Нодар Ҷанба, иахьатәи ҳара ҳинтеллигенциа, ҳмузыкатә интеллигенциа. Аха иахьа ҳрышьҭаӡам, иаҳԥшааӡом, иаҳԥшааргьы ирыдаҳгалои? Ижәдыруеит амузыкант иулафахәы закәу. Убригьы ԥырхагас иҟазар ҟалап, аха сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ахылаԥшра арҭар, ацхыраара арҭар, иаҳзааӡоит, иагьыҟалоит, еиуеиԥшым амузыкантцәа, акомпозиторцәа, аскрипкарҳәаҩцәа. Ҳара ҳоркестр уажәы ирышьҭоуп амузыкантцәа аҳәаанырцә. Иарбан зину шәимҭоз шәаб? Абри ҳаб иуӡом ҳәа шәзыцәшәоз арбану шәара ахшара аҭаацәараҿы иимуаз? Ижәдыруан абри иара азин шшәимҭоз, ишигәамԥхоз, иџьбароу иҟазшьақәа. Дыџьбаӡамызт? Нет. Зынӡаск дыџьбараӡамзи. Еиԥшуп аҩнгьы. Аҩны. Да, он ни в чём никогда не этот, очень свободный был. Иаҳҳәап, даншәылабжьоз, ишәеиҳәоз, шәзеиԥшрахазар? Ну, аԥсуара аганахьала, да, он за это очень переживал. Ҳбызшәа, вот абри сышцәажәо умбои, еиҿкааны сызцәажәаӡом ԥсышәала, убри игәы иалан. Игәы иалан цәгьалаҵәҟьа, да. Егьирахь абри ҳаԥсуара иаҳцәымыӡырц азыҳәан убри азоуп еиҳараӡак. Шәара ибзианы ижәдыруеит, абызшәа шәалацәажәаӡом ҳәа. Уи иаанаго уи ауп, аҩны ишәаҳауан абызшәа, аҩны аҿы шәалацәажәон. Шәара уи ус шәҳәеит, дыџьбараӡамызт ҳәа. Акәхап. Ара афотографиаҿы ҳахьахәаԥшуа иаҳбоит, афотографиақәа рҿы есымша ихы-иҿы аартуп, дԥышәырччоит. Абарҭ исахьақәа зегьы усоуп дшыҟоу иара, ихабалак убас дыҟан. Ишәымоума игәхьаагара? Конечно, да. Иҳараӡак, абыржәы саб сааигәа дыҟандаз ҳәа анбашәҳәо, иҟоума уи аҩыза аамҭақәа? Да, еснагь убри, да. Ипортрет, мне портрет художник аӡәы ианиҵеит, Бернадин ҳәа дыҟан. Убри уажәыгьы аҩны иҳамоуп. Ну, еснагь сахәаԥшуан. Сиацәажәалон зны-зынла. Абри аусураҟны нас ауаҩы дыџьбаразароуп, нас дыџьбароуп рымҳәо, егьи, нас иаҳҳәап, Уасил Ҵаргәыш илеишәа цәгьан, нас зегьы еиԥшӡам, ахор иалақәоугьы, аха иара убри убас дцәажәон, уаарԥхашьаны, иузыҟамҵашазаргьы, абри иҟауҵартә еиԥш абас аҭагылазаашьа уиҭон. Сара исымбеит аӡәы ибжьы ҩҭыганы абри Ражден Ҷкәыҭан-иԥа дцәажәаны, абри дацәҳаны, ибжьы рдуны дцәажәон, са исымбеит, са дахьынӡаздыруа. Абри уажәы иара иашәақәа иаԥиҵаз рхы иадырхәоит, аха ҳара уи Ражден Гәымба ишитәугьы анаҳзымдыруа рацәоуп. Ажәлар рашәақәа ракәызшәа. Аиеи, усгьы ыҟоуп, аха иҟами ус ишьҭахазгьы ыҟоуп. Абри ахорқәа, ҳара ҳкультура аҟынтәи абри ахорқәа ахьцо, ишԥасҳәари, иҳахьаҳцәыӡуа акәхап, убри иара иаԥиҵазгьы ишзышьҭахыз, ахорқәа ҳаур ицәырымгои? Иҳаман ашкол аҿы. Ицәыргатәуп. Анапхгаҩцәа ирыдҵатәуп. Убригьы иахьынтәи ирыдумҵар, иахьӡи хьаас иркӡом. Хыхьынтәи абри ашәа аҭахуп, абри ашәа аҭахуп, абри ыҟазароуп ҳәа. Усҟан иҟамзи, совет аамҭа ааны абри ашәа ҟашәымҵар, ишәымҵар ҟалаӡом рҳәон. Егьи, уи хықәкы рымазароуп анапхгаҩцәа зегьы. Иара абри аҟазара иаҿу, уажә иаҳҳәап, Гәдоуҭа Риҵа, уаҟагьы Ражден иашәақәа ыҟоуп ирҳәоит. Нас ари Ерцахә аҟны иҟазароуп, ихабалак иҟазароуп ашәақәа. Уи дасу дара рашәақәа цәырыргар бзиа ирбоит, аха убри инаваргыланы, ари ҿырԥшыган дыҟан. Ҿырԥшыган, Ражден Гәымба иоума, егьи Алықьса Чычба иоума, иара Кәасҭа Ченгелиа иоума, арҭ ҳара ҳбаҩхатәра дуқәа ҳәа иҳамаз, ҳазлаҽхәо иҳамаз, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар маҷны, ҳаԥсадгьыл хәыҷны, убриаҟара акомпозиторцәа егьырҭ ирымамзар ҟалоит, егьырҭ амилаҭқәа ирымамзар ҟалоит. Убри аҟынтәи ҳара ҳгәы рызду есқьынгьы ицәырҳгалозароуп. Дара ыҟам ҳәа хыр иоумҭар ҟалаӡом. Уи олимпиадақәа ҳамоуп, ашкол аҿы ахоргьы ыҟазароуп. Уажәы амузыкатә пауза, ансамбль Гәында. агәҩара уоуртә иҟоуп асҟак аԥсуа музыка аԥызҵаз ақырҭқәа рааны. Дара усгьы аицлабрақәа ирышьклаԥшуан, ас еиԥш, нас, абаҩхатәра змоу, аԥсуа культура зырбеиоу уаҩы иԥырхагамкәа иҟамызт, шәаргьы ишәҳәеит уи шәнацрасны. Шәара ишәныруазма убри? Иаҳҳәап, иара аус ицызуаз ирныруан, ақырҭқәа ирҭахын маҷк дныркыларц. Шәара ишәныруазма абри ақырҭқәа? Мамоу, сара убри сыздырӡом. Министр культуры дыҟан Оҭар Тактакишвили. Тактакишвили. Уи постоянно ҳаҿы, постоянно, ну, даауан. Лассы-лассы. Да, потом Ашхерели ҳәа дыҟан, Кәыкәури ихьӡын. Ианааизалак, иаҳҳәап, ачеиџьыка, аишәа рхианы, шәан илыжәлаз? Сан Дбарԥҳауп. Дбарԥҳауп. Аишәа еихатәаны, егьин, убырҭқәа шәгәалашәома? Шәара ашәа шәҳәозма, шәыхәмаруазма, нас, асасцәа анаауаз? Фортепиано жәдыруеит шәҳәеит, ахәмарра. Нас абас асасцәа неизоз, шәак шәҳәозма, шәкәашозма? Мамоу, мамоу, ус саб иҩызцәа наауазоуп. Ааи, ааи. Мамоу, мамоу, ус сыԥхашьон. Иреицәажәоз шәгәалашәозма, излацәажәоз? Астол аҿы иантәаз анҭ ауаа, ну, асасцәа. Да, ҳара усҟак астол аҿы ҳааигәара ҳнеиӡомызт. Ахәыҷқәа ахьнарышьҭымыз. Усоуп, усоуп, ааи, усоуп, егьи шиашахо. Радик, са исгәалашәоит, ари дхәыҷын, абри Венгриа ҳанцоз, 1969 шықәса рзы ҳцеит Венгриа. Нас Ражден Џьгәаҭан-иԥа иҳәеит, Роза, иҳәеит, абас, абас, иҳәеит, быжьҩык-ааҩык рыла еиҿкаан, иҳәеит, афестиваль, адунеи зегьтәи афестиваль ыҟоуп, убрахь ҳцар ҳҭахуп, егьуп, иҳәеит, абас, абас акы иҳәан. Нас хҩык аӡӷабцәа, иҳәеит, егьырҭ нас ашәаҳәацәа дуқәа, уа, Едраҭ Багателиа, Анатоли Ҳагба, Сергеи Чкото, абарҭ аинструментқәа зырҳәоз, аҿарпын зырҳәоз, аԥхьарца зырҳәоз. Нас дара хымаа сырҳәон, егьи Сира Ҩӡԥҳа, убри абжьгәаҩа зхылҵоз абас лкын, егьи Аниата Ферыз-ԥҳа уи ачамгәыр лкын. Нас абас иҳәеит, ааҩык рҟынӡагьы иҳәан, убасҟан нас ҳҽазыҟаҳҵоит ҳшаҿыз, нас сашьа иԥсҭазаара далҵит, нас дцаӡом, егьиум сҳәан сшаҿыз, нас аҩны длеит. Аҩны длеин, Роза, сбыҳәоит, иҳәеит, уи дызқәымшәогьы ыҟаӡам, аха, иҳәеит, абас ҳцар, иҳәан, нас дцеит. Ара аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿын, егьин, са исгәалашәоит, дхәыҷын. Ихыҵыз 7-ҟа, 8-ҟа, 10-ҟа шықәса ихыҵуазар ҟаларын, 79 шықәса рзы. Убри сгәалашәоит, абра. Иаб дицны днеима? Мамоу, иани иареи еицын. Ус амҩаҿы, ус ҳааиқәшәеит, егьит, уажә убри ауп ани Радик аниҳәаз, ан Дбарԥҳауп аниҳәа, уи ауп изласгәалашәаз. Нас ахәыҷы изын акы аасхәақәоит, егьиуеит иҳәан, нас Венгриа ҳахьыҟаз егьи исгәалашәоит сара, абарҭ аџьџьаҳәа ҳаицын. Ишәзааигәоз џьара данцалак, агастроль аҟынтәи ҳамҭақәа шәзааигәоз, ишәгәалашәома? Ишәзааигәоз акы. Иаб ҳамҭа иҳашәҳәеит. Ну, машьынума? Амаҭәақәак ааигалон, усҟан аџьинсқәа модно, убри еснагь. Ҳәа анырцә ианцалак иаарымгахузи усҟан. Аиеи, убри аџьинсқәа еиҳараӡак, да. Иапониагь даныҟаз, уаҳагьы умбази, аџьинсқәа убрантә исзааигәан. Хаҭалатәи ашәаҳәацәа ирызку ыҟоуп. Урҭ ррепертуар иалан Людмила Логуа, раԥхьатәи ҳапрофессионалтә шәаҳәаҩы, Арбашьа Аҩӡба, Борис Амиџьба, Вили Чақмач-иԥа. Ҳколлективқәа зегьы, иара Аԥсны иааиҿкааз зегьы, ҳәарада, иара иаԥҵамҭақәа ахьалам џьаргьы иҟаӡам. Иара убри имузыкатә рҿиараҿы уахәаԥшуазар, иара аспектакльқәа рзыҳәангьы, ҳаԥсуа спектакльқәа рзыҳәангьы ирацәаны Хьымка Ораса, Аламыс, ашәа аԥҵара мариам, аоркестртә музыка азыҳәан иаԥҵамҭоуп, аинструменттә музыка азыҳәан иаԥҵамҭақәа ыҟоуп, ахортә, ишысҳәахьоу еиԥш, Абарҭ зегьы иҭбаау рҿынтәи уажә иҭыҩу хыԥхьаӡарала уахәаԥшуазар, даара ирыбжьоу рацәоуп, избан акәзар, анотатә ҩыраҿы иаанхаз инагӡам ирҿиамҭақәа иаҳа ирацәоуп иҭыҩны иҳамоу аасҭа. Абри инотақәа ҩны иҟоу аколлективқәа, апрофессионалтә коллективқәа, убырҭ рҟнытәи иганы иҵегь ухы иаурхәаша, оркестртә знагӡарала инаугӡаша рацәаӡоуп. Аԥсны жәлар рартист, Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Ражьден Гәымба. Ари ижәлар рыбзиабара ихылҿиааз ахьӡ ҳаракқәа роуп. Избан акәзар, иара есымша ижәлар дрылагылан. Ижәлар рыбзиабара иара ишицыз еиԥш, дара рыбзиабарагьы иара ицын. Убри акәын хашҭра зцым ргәалашәарагьы зицу. Шәызгәыдуума шәаб анысҳәалак, са сыԥхашьоит уи атәы алацәажәара, иҳәеит. Шәара шәаламцәажәаргьы ажәлар ирҳәахьеит, ирдыруеит. Изгәыдуу рацәаҩуп Аԥсны зегьы, згәыдууп ҳәа сҳәар сылшоит, иаҳҳәап, сара саб дқыҭауаҩуп, Мыркәылатәуп. Иаабац анхаҩы. Ражьден Гәымба ҳәа аниҳәа, убри ус даҵаҳәҳәан иҳәон, саныхәыҷыз инаркны, убри сара исыман, убыс еиԥш схаҿы иаауан, ауаҩ дуӡӡа, ауаҩы ҳаракы, ус егьыҟан. Анхаҩ иоума, аинтеллигент иоума, аиҳабыраҿы иҟаз иоума, иара илагала, ну, ахәыцшьа здыруа уаҩы, иара илагала ахьынӡаҳараку ззымдыруа дмаҷҩуп. Роза Расим-иԥҳа, нас ҳдырраҭара шьҭа ихыркәшо, иара илагала аԥсуа культура арбеиараҿы жәақәак ахышәҳәаар сҭахуп. Иара илагала иара дҿырԥшыган. Дҿырԥшыган аԥсуа ҟазараҟны, иара илагала шаҟа ирацәоу аҟара егьырҭ акомпозиторцәа рыҟны уиаҟара ыҟамзар ҟалап, иара иарбан жанрзаалакгьы, акапелла аҟны аума, егьи асимфониатә оркестр аҟны аума, егьырҭ ахаԥшьгаратә ансамбльқәа роума, иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рҟны аума, иахьабалак иара илагала дууп. Ақыҭақәа рҟны, қыҭас иааҟаз зегьы рҟны, ҳара ҳаныхәыҷқәаз исгәалашәоит, ақыҭақәа зегьы рҟны иара иашәақәа ахырымҳәоз акгьы ыҟаӡамызт. Убриаҟара ирмарианы ажәлар ирзааигәатәны иҩуан. Уи ахаан имԥсуа уаҩуп. Дҳалагылаӡам, аха иԥсы ҭоуп. Раԥхьаӡа амни госансамбль аҿы даннеи аусурахь 24 шықәса ихыҵуан, иахьынӡа исгәалашәо сара. Ну, 10-ҩык раҟара, наверное, ԥсуаан, егьырҭ зегь гырцәан. И он их заставил всех по-абхазски петь, этих агырцәа. И не повышая голоса, он это спокойно, так, в хорошем форме, без скандалов научил их всех по-абхазски. Иаархааны, иаархааны. Убри ирхааны, ус назыгӡо дуаҩы ӷәӷәоуп. Дуаҩы ӷәӷәоуп. Иашаны амч ӷәӷәа илоуп, доуҳалагьы дыҟоуп. Сара абри ибжьы ирҭыган ахаан сара ибжьы сзымаҳаӡеит, ибжьы ҩҭыган дацәҳауан. Да, мы дома тоже никогда, чтобы ругался или голос повышал, это нас иаҳмаҳац. О, сыԥшала сцеи сызгәыку, анҿасрада амҩа иқәу. Иумҩатә насыԥ сны ункыдгыл, саҳәшьа хәыҷы дгәыдкыл-дхыдкылуа. Башьа заҵә деибгоуп ҳәа сызҳәа. Ихәра шәар ҳамдауеит ҳәа сызҳәа. Уа сыԥшалас, уа сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәа уалас. Унлыхәачча санахцәышла, дымҵәыуалак суҳәоит насгьы, саб ицәоумӡан сышҭахазгьы. Аԥсадгьыл ду амца анакыз, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон аӡәы зуа. Рада, Рада, шәарҭак ныжьны дымцеит уа зымҩа. Рада, Рада, уи мырԥхашьеит убри ак сызҳәап. Рада, Рада, Рада гәышьа, Рада, ри. Ари ҳабдуцәа, ажәытәуаа, ҳфольклор рҿаԥыц иалҵны иаазоуп иахьа ҳазқәыриуа. Ҳжәытәуаа иҳарымҭазҭгьы, ҳашәа, ҳбызшәа, ҳакәашара, ҳкәымжәы иаҳшәаҳҵо ҳара ҳзеиԥшхои? Ҳкультура хан ду, ҳкультура баҟа ду ахьдыргыло, ҳажәлар идыргылаз, иахьагьы уаҵәгьы изыргыло ауаа рыгәҭаҿы саргьы изаҟаразаалак қьалмыҭк иаҟароу убри ахан ду иаласыргылт ҳәа сгәы иаанагоит сашәақәа рыла. Шәгәырӷьаат, шәыхәмараат, шәыччаат, ани аԥҳаи еибааӡаат, аби аԥеи еихаҵгылаат, еизыӡырҩаат, агәыцқьара шәымазаат. Иҭабуп даараӡа ашәақәа рзыҳәан, иҭабуп даараӡа алшара иахьҳамоу арҭ ашәақәа рҳәара. Зтәы пату ақәымҵакәа атәым иахьынҳалаз ҳәа аԥсуаа ражәа иалоуп. Уара утәы ануҭахымха, атәым узгьамахаӡом, егьи ибзиазаргьы. Ҳбызшәа, ҳлитература, ҳмузыка, зегь раԥхьаӡа изыргылаша ҳара ҳауп аԥсуаа. Ҳара ианаҳҭахымха, нас изҭаххода? Малымзар изакәи Ражьден Гәымба, раԥхьатәи аԥсуа композитор, иаҳзаԥиҵаз, иаҳзынижьыз амузыка. Заҟа гәнаҳара ҳхахьы иаҳгозеи, ҳхы иаҳзамырхәакәа ус икҿахар. Уи узызхәыцша усуп. Анкьатәи амузыкатә интеллигенциа ҳаамҭазтәи еиԥшӡам рҳәоит. Уи излиааз аамҭагьы анырра анаҭозар акәхап. Иҟоуп аҿарацәа рахьтә аамысҭашәара зныԥшуа, аԥсуа культура ӡырызго, арҿиаратә интеллигенциа ҳауроуп, иӷәӷәахароуп Ражьден Гәымба иаҳзаԥиҵаз амузыка ус инымхарц азыҳәан. Аинтеллигенциа ҳҭахуп иҿыцу абиԥара рҿы. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультура уаа рзы. Шәымҩахыҵла. Абзиараз. Абзиараз.